Neli Karbi Riso Nimso Rong Aje alam arjulong alo. Seta pini ansi nanglitum angbong nangpale longpinlo. আমাৰ প্ৰেচিডেণ্ট। পেলাই দিয়ক, পেলাই দিয়ক, আপুনি পেলাই দিয়ক। ঠিকে আছে। যদি পানী আহি যায়, অলপ ফেল আৰু। পানী আহিলে ফেল আৰু। এইটো আপুনি ইয়াৰ ৰাস্তাবিলাক নাম আছে। ইয়াত গোটেইখিনি নাম ইয়াত আছে। ৰাস্তাবিলাক আছে, চব কম। এই যিটো মেইন ৰাস্তা, মেইন। না, বেলেগ বেলেগ ৰাস্তা আছে, গোটেইখিনি, 13 লাগে। Non abangke museum kangpuji aphan, nothengpi kangpuji aphan, itum a-ong vangbomlo. Itum a-ong vangbomlo. Yo, lake, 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 vangbomlo, vangbomlo. Yo, adung an longle do yo. Yo, yo, lake. Non ong nangsupo, ong nangsupo. Nothengpi kangpuji aphan. Peri tha de, peri tha, peri tha. Namaskar, mama. Kardom, mama. Mama, kardom. ছোৱালী উঠাব লাগে বোলে। মামা। Mepik pusi neli hot ponlo. Neli Karbi Riso Nimso Rong Aje alam arjulong alo. Seta pini ansi nanglitum angbong nangpale longpinlo. Ladak neliphan nangkepha CEM akehai Tuliram Ronghang lapen alangli bi asangho lapen KCS Kesari atum kadokave aphan nelihin pen soror iklo. Ning arong alam Karbi Riso Nimso Rong Aje ingsamodin pensun pamelo pusi neliphan pachinilo. Lake pini arni Karbi Anglong arlo monsam angkur sesak pamelo pu angtheklo. Nanglitum chinihalo suning 2021 aningkan siti asiklo risim ke oto asong atum pen monsam alam don kasetok ke nelitum asorkar pen monsam ke-anji aphan kebor-i angtheklo. Athema monsam ave te ilitum keprapran thangnat ta klem un-e. Pini nanglitum angno arjap pen ison alam ruithu ingtung monsam kepadueroji aphan ilitum kaita serok tong tok nangji. Langpen Karbi Riso Nimso Rong Aje ajok pen monsam kepangtangji aphan non ariso ejang atum aphan tovar japon bom nangpo. Karbi akhei anim rokon alap alun lapen ojutang kepareng kepangtang lapen kapesethang aphan kenangsot ajakong nelitum asorkar pen kaita kabor-i dolo. Lasi laso aningkan angno ta neli sorkar pen kuti 4 atangka Taralangso apharman pajirlo. Lasi pini Taralangso Karbi People's Hall araden abolon kedamtang ningkan phli pho angbong pen kase kirla nanglitum kadokave ta theklong horlo. Nongthepi Karbi Heritage Museum, Karbi akhei salajang apharman lason a museum ke nahok ta avelang. Lake Karbi aphurkimo kepatverji aphan lo. Lapen laso asai la-an akeme pen kepasun thek apot neli Tuliram Ronghang aphan ta chorolo. 1974 aningkan pen nonopu anta KCS ahin pen ingtongte pin pen Karbi Youth Festival padopon thek apot neli KCS aphan ata choro parpiklo. Neli kasami dam ateng ke kheiso mate inglong aso arat arong ade abang pen ke North East angbong Karbi Riso Nimso Rong Aje henlo kethenei. Moning isi Seratoling aningkan 2024 Golden Jubilee, 2024 apharman ta neli sorkar pen lason ake rapok kepipon thuji aphan pini nanglitum angno neli lamsak pitanglo. Assam arlo Karbi akhei ke khei barim angbong abarim ne akhei angbong isi lo. Assam jongsi prapang nangji pulote Karbi akhei ta prapang ek nangji. Laso alam neli kejapon asorkar kaike ta RTP pon. Nanglitum akeserat lapen akahan le longber te ilitum Karbi Anglong amumang an sose plakar pon theke jilang lapen prapang pon unji. Kejuthusi neli tirikam amei bangphu bangphi atum aphan ata ning aklong akardom padi iksi neli lamthe ingtong ikpotlo.